سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه من والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. كتاب الطهارة. قال الله تعالى وأنزلنا من السماء ماء طهورا يشترط لرفع الحدث والنجس ماء مطلق وهو ما يقع عليه اسم ماء بلا قيد فالمتغير بمستغنى عنه كزعفران تغيرا يمنع إطلاق اسم الماء غير طهور ولا يضر تغير لا يمنع الاسم ولا متغير بمكث وطين وتحلب وما في مقره وممره وكذا متغير بمجاور كعود ودهن أو بتراب طرح في الأظهر ويكره المشمس والمستعمل في فرض الطهارة قيل ونفلها غير طهور في الجديد فإن جمع كلتين فطهور في الأصح ولا تنجس كلة الماء بملاقاة نجس فإن غيره فنجس فإن زال تغيره بنفسه أو بماء طهور أو بمسك وزعفران فلا وكذا تراب وجس في الأظهر ودونهما ينجس بالملاقاة فإن بلغهما بماء فطهور فلو كثر بإيراد طهور فلم يبلغهما لم يطهر وكلا طاهر لا طهور ويستثنى ميتة لا دم لها سائل فلا تنجس مائعة على المشهور وكذا في قول نجس لا يدركه طرف قلت ذا القول أظهر والله أعلم إلى آخر ما قال رضي الله عنه. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فقد بدأ المصنف بكتاب الطهارة لأن ما قدم طبعا قدم وضعا فمن الطهارة تتقدم على الصلاة فلهذا قدمت في التأليف على باب الصلاة على كتاب الصلاة فقال رضي الله تعالى عنه كتاب الطهارة. نعم الطهارة الشامل لكل مقاصدها وأحكامها فيتكلم في هذا على ذلك في كتاب الطهارة. نعم ومقاصد الطهارة 4 الوضوء والغسل والتيمم وإزالة النجاسة هذه مقاصد الطهارة. نعم ومقاصدها 4 الوضوء والغسل والتيمم وإزالة النجاسة. نعم لهذا بدأ يتكلم على الطهارة. الطهارة فتح الطاء وهي لغة النظافة والخلوص من الأدناس حسية كانت كالأنجاس أو معنوية كالأرجاس هذا يقالها طهارة. فلان طاهر الظاهر وتان طاهر الباطن. ما معنى فلان طاهر الباطن أي تخلص من أنجاس معنوية كالعجب والكبر وداء الحسد والرياء وغير ذلك والكبر وغير ذلك من الأرجاس المعنوية. لهذا عبر المصنف قال كتاب الطهارة لأن هذا الكتاب يدخل تحته جملة من العلم شاملة تبني على فصول ومسائل وفروع وتنابيه غالبا. نعم فإذا الكتاب يشمل الباب والفصل داخل تحت الكتاب. نعم وهذا الفصل يتكلم كما تكلم على مقاصد الطهارة 4 بيجعل لكل مقصد من مقاصد الطهارة باب مستقل. نعم والطهارة شرعا تطلق على نفس الفعل نفس الطهارة أو التطهير. الطهارة في الشرع تطلق على التطهير ما هو وضوء غسل تيمم إزالة نجاسة وأيضا تطلق على الأثر المترتب على الأثر المترتب على التطهير. نعم من حدث
أو خبث إزالة ذلك من الحدث أو الخبث. نعم. فعندنا طهارة، وعندنا طهارة. الطهارة هي النظافة المقصودة بهذا الباب، والطهارة الطهارة بقية الماء. الطهارة بقية الماء. نعم. والطهارة والطهارة الطهارة ما يضاف إلى الماء، ما يضاف إلى الماء من نحو صابون فشنا. نعم. فكل المصنفين يفتتحون كتبهم بباب أو كتاب الطهارة. ليه؟ لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول مفتاح الصلاة الطهارة، مفتاح الصلاة الطهور. في الحديث عن مفتاح الصلاة الطهور. ومعلوم أن الطهارة والطهور شرط لصحة الصلاة. فإذا ما شرط، والشرط ما يجب تقدمه على الشيء واستمراره فيه، فلهذا قدم الكلام على الطهارة قبل الكلام على الصلاة، لأنها شرط لصحتها. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan kaji kitab Minhajut Thalibin setelah melewati muqaddimah yang panjang beserta kaidah-kaidah daripada kitab ini. Untuk memahaminya sudah kita lewati. Di kesempatan ini kita akan membaca dan memahami Kitabut Taharah. Kitab, istilah kitab ini di dalamnya ada bab, ada fasal. Jadi kalau ada kalimat kitab, yahtawi fihi al-abwab wal fusul. Kitab nanti ada bab, di bawahnya kitab ini ada bab wudu, bab mandi, ada fasal lagi. Fasal dalam bab mandinya, syarat dan rukunnya. Jadi ini sebuah kitab. Dalamnya ada bab dan ada fasal yang luar biasa. At-taharah. Taharah disimpan di depan, taba'an wa wada'an. Diletakkan di depan karena dia sebagai syaratnya sahnya solat. Hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, miftahus shalah at-tahur. Kuncinya solat adalah bersuci. Kita tahu bahwa bersuci syarat asalnya solat. Namanya syarat itu disimpan di depan sebelum melakukan. Syarat itu disimpan di depan sebelum melakukan. Syaratnya sahnya solat kita adalah bersuci, ya. Bersucinya di depan sebelum solat, syaratnya harus dikerjakan dulu. Kemudian taharah. Taharah ada yang berfathah, taharah, toknya fathah. Itu artinya secara bahasa an-nadhafah wal khulus minal ajnas, minal anjas hissiyah wal ma'nawiyah. Bersuci dari najis yang hissiyah yang kelihatan atau maknawiyah yang tidak kelihatan. Hissiyah itu ya dari hal-hal najis yang kelihatan, seperti najis-najis yang kita kelihatan, kotoran dan semacamnya. Bersuci dari kotoran yang kelihatan atau juga najis yang tidak kelihatan, maknawiyah, seperti sombong, hasud, dengki. Itu taharah, bersuci secara bahasa. Adapun secara syariat adalah raf'ul hadath, at-tathhir, bersuci dari hadas, ya, bersuci dari hadas atau menghilangkan najis atau yang ada di dalam makna keduanya. Secara syariat, bersuci dari hadas dan menghilangkan najis yang ada.
Ada juga tuharah, pakai toknya dhamma. Artinya kalau toknya dhamma, baqiyatul ma, yaitu yang tersisa dari air, airnya tersisa dari air, namanya tuharah. Ada juga kadang toknya kasroh, tiharah. Lihat nih bahasa Arab beda harokat satu sudah ngerubah arti. Tiharah mayudhafu ilal ma, seperti sabun, alat-alat yang dibutuhkan untuk bersuci, sabun, alat-alatnya itu namanya tiharah. Jadi ada toharah yang kita bahas sekarang, nadhafa, bersuci dengan dari rafa hadas dan najis. Ada tuharah, air yang tersisa darinya. Kemudian tiharah, apa-apa yang digandengkan dengan air itu dari peralatan dan semacamnya. Dan Habib juga menyebutkan bahwa di dalam bab toharah yang akan kita bahas ini ada maqasidut toharah, tujuan-tujuan dari bersuci itu sendiri. Ada 4 isi daripada toharah ini, ada 4, yaitu wudu, tayammum, mandi, dan izalatun najasah, menghilangkan najis. Itu namanya maqasid, tujuan-tujuan dari toharah. Ada 4, wudu, tayammum, mandi, dan izalatun najasah. قال كتاب الطهارة. وأحسن تعريف الطهارة كثرة التعريف عند الفقهاء، لها تعريف كثيرة، وأحسن ما قيل في تعريف الطهارة هو تعريف الإمام النووي. ما هو؟ الطهارة رفع حدث أو إزالة نجس أو ما في معناهما أو على صورتهما. هذا أحسن تعريف الإمام النووي، لأنه لم يوجد عليه انتقاد ولا اعتراض، بخلاف الذي ورد في أبي شجاع في غاية التقريب، في شرح الغاية والتقريب في ابن قاسم، فإنه أوردوا عليه مع طوله ورد عليه اعتراض. كذلك تعريف الشيخ بن حجر وجد عليه اعتراض. أما التعريف الذي ذكره الإمام النووي هذا لم يوجد عليه اعتراض، رفع حدث أو إزالة نجس، واضح، رفع الحدث أصغر أو أكبر، أو إزالة نجس، إزالة النجاسة، أو ما في معناهما. مثال ما في معنى رفع الحدث، أو ما في معناهما، هذا على صورتهما. أو ما في معنى رفع الحدث التيمم، في معنى رفع الحدث، أو ما في معنى رفع الحدث، ما في معنى إزالة الخبث، الاستنجاء، في معنى استنجاء بالحجر، أو على صورتهما، على صورة رفع الحدث الأسنان، الأغسال المسنونة، والغسلة الثانية والثالثة، والوضوء المجدد، أو على صورة رفع الخبث الغسلة الثانية والثالثة في إزالة الخبث، إذ يسن التثليث في غسل النجاسة. كذلك لو غسلت مرة واحدة يكفي، لكن ثانية وثالثة سنة. بل قال بعضهم أنه يحتاج إلى نية، نويت الطهارة لغسل الثوب. المعتمد لا يفتقر إلى نية، فلهذا عليه العمل في تريم خروجا من هذا الخلاف، أنه عند الطهارة هذا ينوون الطهارة من إزالة الخبث، عليه العمل في تريم المحروسة. Taib. Sekarang Sayyidil Habib menerangkan tentang definisi dari taharah. Definisi dari taharah banyak sekali. Yang terbaik dari definisi
Tohara itu yang dibawa oleh Al-Imam Nawawi, yang didefinisikan oleh Imam Nawawi rahimahullah. Imam Ibnu Hajar punya definisi, Syahib Abi Suja punya definisi panjang, tapi ada iktirad, ada yang banyak tidak sepakati, sehingga definisi yang paling aman, yang paling tepat adalah definisinya Al-Imam Nawawi, sahibul kitab Minhaj yang kita kaji sekarang ini. Apa itu Habib definisinya secara syar'an? Allahumma shalli ala Muhammad. Kata Imam Nawawi, tohara itu adalah raf'ul hadath, yaitu mengangkat hadas, wa izalatun najasah, menghilangkan najis. Jadi isinya tohara itu ngangkat hadas, menghilangkan najis, au fi maknahuma, atau menghilangkan atau mengangkat hadas maupun najis di dalam makna keduanya, au ala suratihima, atau atas gambaran dari keduanya. Nih saya detailkan lagi artinya biar lebih paham. Satu, raf'ul hadas. Tadi tohara itu adalah ngangkat hadas seperti wudu, mandi, ya kan? Nawaitu raf'ul hadas, wudu. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbar. Itu contohnya kalimat raf'ul hadas. Atau izalatun najis, ngilangkan najis. Seperti apa? Najas bil fathil jim. Izalatun najas seperti istinja bil ma, atau membasuh baju yang mutanajis, itu izalatun najis. Dua, satu raf'ul hadas, dua izalatun najis. Yang nomor tiga dibutuh fokus sedikit. Au fi makna raf'il hadas, dia tidak ngangkat hadas beneran, tapi di dalam maknawi kayak ngangkat hadas, seperti orang tayamum kan, nawaitu tayammuman listibaatis sholat, hadasnya tidak terangkat dia, fi makna raf'il hadas. Contohnya seperti apa? Paham ya ini ya, fi makna raf'il hadas. Atau wudhu suhaib darurah, kasil silbol. Ini contoh langsung aja satu-satu. Nomor dua, makna izalatin najas. Tadi makna raf'il hadas. Sekarang di dalam makna menghilangkan najas, seperti istinja bil hajar, istinja dengan pakai batu. Kan istinja pakai air, ini pakai batu. Itu secara makna menghilangkan najas. Fa inna atharan najas sabakin. Padahal bekasnya najis masih ada, tidak sempurna. Kalau kita istinja dengan batu itu bekasnya masih ada, tapi maknanya sudah hilang. Izalatun najis secara makna sudah hilang. Allahumma shalli ala Muhammad. Sekali lagi, kata Imam Nawawi, tohara itu raf'ul hadas, ngangkat hadas seperti wudu dan kemudian izalatun najis seperti nyuciin baju yang najis. Atau makna dalam raf'ul hadas seperti apa tadi? Atau makna dalam menghilangkan najis seperti apa? Dengan au ala surati raf'il hadas, seakan-akan dia seperti gambaran mengangkat hadas, padahal tidak ada hadas yang terangkat. Seperti apa itu? Kal aksal masnunah, seperti basuhan-basuhan yang sunnah, 2 kali basuh tangan, 2 kali basuh wajah, wudhu mujad yang diperbaharui. Ini semuanya ala surah raf'il hadas, seperti seakan-akan mengangkat hadas, padahal hadas tidak terangkat dengan basuhan yang sunnah itu, sudah terangkat dengan basuhan yang pertama. Paham di sini ya? Allahumma shalli ala Muhammad. Yang terakhir surah izalatin najasah. Sekali lagi, tak ulangi lagi, raf'ul hadas, izalatun najas, makna raf'il hadas, makna izalatun najas. Yang nomor 5, surah
surah raf'il hadas, seakan-akan mengangkat gambaran mengangkat hadas. Seperti apa tadi? Aksal masnuna, basuhan yang sun. Yang terakhir nih surah izalatin najasah. Seperti apa surah izalatin najasah? Kal ghaslah tsaniyah tsalitsah fi izalatin najasah, seperti basuhan kedua ketiga dalam menghilangkan najis. Fa innahuma lam tuzil najasah, itu tidak bisa menghilangkan najis karena sudah hilang dari yang pertama. Faham ya di sini? Ini definisi Imam Nawawi. Naam. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala wa anzalna minas samai ma'an tahura. Naam. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, ay mutahhiran. طاهر في نفسه مطهر لغيره. نعم. ويعبر عن الماء الطهور الطاهر في نفسه المطهر لغيره يعبر عنه بالماء المطلق. وما هو الماء المطلق؟ ما يسمى ماء بلا قيد لازم. نعم. قال يشترط رفع الحدث والنجس، أي إزالة النجس، ماء مطلق، ماء مطلق طاهر في نفسه مطهر لغيره. وما هو الماء المطلق؟ قال وهو ما يقع عليه اسم ماء بلا قيد، ما يقع عليه اسم الماء بلا قيد. نعم. خرج بالماء بلا قيد لازم، خرج بالقيد اللازم القيد المنفك كماء البئر، بأنك إذا أخذت من البئر دلو خلاص ما يقال له ماء، ما يقال هذا قيد منفك، خلاف القيد اللازم. كماء الورد أو نحو ذلك فلا يرفع حدث ولا يزيل خبث. ماء الورد بلا قيد لازم. مثال هذا ماء لكن طرحت فيه شاهي صار ماء شاهي، طرحت فيه لحم صار صوب أو مرق. مع هذا قيد لازم. هذا طرحت فيه كوبي صار ماء كوبي وهكذا، بخلاف القيد المنفك. القيد المنفك ماء البئر، ماء البحر، ماء النهر، ومجرد أن تأخذه يقال له ماء فقط. نعم. خرج بالماء المطلق الماء المستعمل طاهر في نفسه لكن غير مطهر لغيره. وخرج به الماء المتنجس لا يرفع حدث ولا يزيل خبث. الماء المستعمل لا يرفع حدث ولا يزيل خبث. وكذلك الماء المتنجس. كيف عرفنا أنها يجب ذلك؟ بفعله صلى الله عليه وسلم. رجل من الأعراب ما يفهم مسكين بدوي دخل المسجد وبال في المسجد، جاءوا يضربونه ويزجرونه، قال اتركوا خلوه ينتهي من البول. لو راحوا يجرون خلفه يهرب الأعرابي والبول ينتشر في المسجد كله. قال حسن في مكانه. شوف النبي محمد صلى الله عليه وسلم حكمة الحبيب، قال خلوه ينتهي. فلما انتهى قال بس صبوا عليه ذنوبا من ماء. ذنوب مش ذنوب فتح الذال، وهو الدلو المملوء ماء يسمى ذنوب. إذا كان دلو فاضي يسمى دلو ما يسمى ذنوب. أما الذنوب بضم الذال جمع ذنب والعياذ بالله. صبوا عليه ذنوبا من ماء فجاء تطهر المكان. ثم نادى الأعرابي لم يضربه ولم يزجره، فقال إن هذه المساجد جعلت للصلاة وللذكر لا يصح فيها فعل شيء منها. فقال الأعرابي وجدت نعم المعلم ونعم المربي حبيب الله محمد صلى الله عليه وسلم. شفت هذا وادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. لانت القلوب الحجرية لانت لخير البرية بإيش؟ بالخلق العظيم.
الذي ألان القلوب الصخرية قلب الرؤوف الرحيم لما لانت له كل القلوب. فالحمد لله الذي جعلنا من أمة هذا النبي العظيم الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وسلم. فكل علم لا يتصل بمحمد لا بركة فيه، وكل تربية لا تتصل بمحمد لا بركة فيها. Silahkan diminum kopinya. Baik, sekarang Sayyidil Habib akan merangkan apa yang sudah kita baca, bahwa Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa anzalna minas samai ma'an tahura. Telah kami turunkan dari langit air yang tahura. Air ini ada yang terikat dengan ikatan yang lazim, seperti air putih kemudian diisi jahe atau diisi teh, maka airnya ini sudah terikat dengan ikatan yang lazim, namanya jadi air teh, air kopi, air jahe. Dituang ke tempat yang lain pun namanya tetap terikat dia dengan, terlazimi dia dengan jahe dan kopi yang sudah nyampur itu. Ini namanya qaid lazim. Air mutlak itu adalah air yang tidak terikat dengan ikatan yang lazim. Kalau diikat dengan ikatan yang lazim, berubah sudah namanya jadi air teh, air kopi, dia bukan mutlak. Kalau diikat dengan yang nomor dua, namanya qaidun munfak, ikatan yang bisa dibuka. Seperti sebuah air diikat dengan nama air sumur, air laut, air sungai. Itu kalau dipindah, kita ambil satu gelas, hilang nama sumurnya, hilang nama lautnya, jadi air gitu. Itu namanya qaid munfak, terikat dengan ikatan yang bisa dilepas. Nah, definisi air mutlak itu adalah air yang tidak diikat dengan ikatan yang lazim. Kalau diikat dengan munfak masih air tohur mutlak itu. Air yang tidak diikat dengan ikatan yang lazim, seperti tidak diikat dengan teh, kopi dan semacamnya. Kalau dipindah kemana-mana dia tetap kopi, lazim ikatannya. Air mutlak, air yang suci dan mensucikan. Faham ya? Air di sini ada qaid lazim, ada qaid munfak. Ada ikatan yang lazim kemana-mana dia ikut, hatta dipindah-pindah tempat. Ada qaid munfak yang bisa hilang ikatannya, disimpan ke botol lain, itu air sumur, namanya air saja, sumurnya jadi hilang. Nah, definisi air mutlak adalah air yang tidak terikat dengan ikatan yang lazim. Kalau diikat dengan ikatan munfak, dengan ikatan yang munfak, dia bisa jadi air mutlak, masih seperti air sumur, air laut dan semacamnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Kemudian lain halnya dengan air yang mutlak, ada air mustakmal, ada mutanajis. Itu beda dengan air mutlak. Mustakmal suci dirinya tapi tidak bisa mensucikan untuk yang lain, tidak bisa dipakai wudhu. Nanti di bab dijelaskan nanti. Mutanajis, air yang kena najis, tidak bisa dibuat bersuci juga. Dirinya sudah najis, tidak suci dan tidak bisa mensucikan orang lain. Baik, kemudian Sayyidil Habib menerangkan tentang asli daripada air mutlak yang dipakai untuk mensucikan najis. Ada seorang A'rabi, ada seorang Badui masuk ke masjidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian kencing di masjid itu. Masjidnya Nabi waktu itu bukan keramik kayak gini ya, tanah. Sahabat ribut, ini ada orang kok kencing di masjid. Ya apa ini? Mau diseret, mau ditarik, kata Nabi, "Da'u, biarkan, selesaikan hajatnya, selesai." Karena kalau ditarik pas lagi kencing bisa kemana-mana kencingnya, tambah beretah. Biar selesaikan. Subhanallah, si orang Arabi ini tenang, disuruh selesaikan dia, mari, alhamdulillah selesai, tenang. Setelah selesai tidak kemana-mana, fokus ke situ najisnya ya. Kemudian Nabi menyuruh pada sahabat, subba alaihi dzanub, bukan dzunub, dzanuban minal ma', aidalwan minal ma'. Ayo siram satu ember air, kan tanah,
Wah, kan ini apa padang pasir jadi nyerap. Ya, ini hadisnya suruh siram karena airnya nyerap dengan satu air mutlak, air yang suci dan mensucikan. Ya kalau di keramik jangan langsung siram kayak gitu ya, tambah kemana-mana nanti najisnya. Ini asyahid Habib menghadirkan ini maksudnya bahwa air mutlak dipakai untuk mensucikan najis. Akhirnya sahabat itu yang badui itu yang keras hatinya, lanat al-qulub al-hajariyah, hati yang kerasnya seperti batu jadi lembut melihat kelembutan akhlaknya Rasulullah SAW. Kalau sahabat yang lain keburu yang mau nyeret, keburu yang mau narik-narik, yang mau marah, Nabi malah tenangkan. Kalau bahasa Jawa itu sekecoaken gitu ya, ngereng penyaman pesae, lembut hatinya sahabat. Kok aku tidak mendapatkan muallim sebaik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Habib tadi sempat mengangkat suara dengan suara yang luar biasa, bangun yang tidur, itu bangunin yang tidur maksudnya ya. Nanti disampaikan lagi sama Habib bahwa tidak bisa kita masuk ke hadratullah kecuali lewat hadrah Muhammadiyah, lewat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال فالمتغير بمستغنى عنه إذا تغير الماء المطلق اختلط به، ماذا اختلط به؟ بمستغنى عنه، خالطه شيء من المخالطات الطاهرات، خرج بالمخالط المجاورة ما يضر ولو صارت رائحته كلها كعود مثال بخور قهر ووضع في الماء فصار كله رائحة الماء ما يضر لأنه بالمجاورة ما يضر. لا، تغير بمخالط، ذلك المخالط طاهر غير متنجس. نعم، مثال قال لك زعفران تغيرا كثيرا أي فاحش، بخلاف التغير اليسير بالطاهر ما يضر. قليل شاهي وقع في الماء لكن هل يسمى شاهي؟ لا، ما يضر. قليل كوبي وقع في الماء لكن ما يسمى كوبي، لكن تكدر الماء قليل ما يضر. نعم، تغير فاحشا. قال تغيرا يمنع إطلاق اسم الماء لفحشه لكثرته، يمنع إطلاق اسم الماء عليه، ما عاد يسميه الآن، عاد يسميه ماء، يسمونه يسمونه تيه، يسمونه كوبي شاهي أو نحو ذلك. هذا كان تغيرا فاحشا ضر. ليه؟ لأنه ما عاد يسمى الماء الآن. أما القليل ما يضر، خرج بالكثير القليل، لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم تطهر في قصعة فيها ماء وبقي في تلك القصعة أثر العجين، عجين كان يعجن فيها، بعد خلت عن العجين ووضع فيها الماء، فلا شك أن بقية العجين تتأثر فيها الماء، لكن تغيرا يسيرا ما يضر. التغير اليسير ما يضر بخلاف التغير الكثير. وكذلك المجاور لا يضر بخلاف المخالط يضر. وما هو المجاور وما هو المخالط؟ فما هو المجاور وما هو المخالط؟ المجاور هو الذي يمكن فصله، يقول هذا مجاور. وقيل الذي يمكن تمييزه، هذا مجاور. والمخالط ما يمكن فصله ولا يمكن تمييزه، يقول هذا مخالط. فهمت؟ مثال الكافور صلب مجاور، لو دققناه صار مخالط. هكذا. فإذا بالمجاورة ما يضر ولو تغيرا كثيرا فاحشا ما يضر، بخلاف بالمخالط. لكن بمخالط طاهر قيد يستغني الماء عنه. أما إذا كان لا يستغني الماء عنه، وما هو الذي لا يستغني الماء عنه؟ كما في مقره أو ممره. ما في مقره هذا الحوض
عملوا له نورة فوضع الماء فيه صار يقول لا كله أبيض تبعا للنورة. أو في ممره، هذا الممر المجرى أو القصبة جاء من هذا في إصلاحات في القصب فبدلت بعض القصب، ثم جاء الماء لون أحمر كما هو المعروف صح، هذا ما يضر، تغير بما في مجره وممره ما يضر لأنه للضرورة. نعم لا يضر لتطهير دقيق وقعت فيه نجاسة حكمية، دقيق فيه بالة هرة في ذلك الدقيق، بغينا نطهر هذا الدقيق، فكيف نطهره؟ وضعنا الماء فيه، نطهره بالماء، سمعت؟ ايه وضعنا الماء فيه بنطهر الدقيق، قبل أن يصل الماء إلى أجزاء الدقيق كلها كذو تغير بالدقيق، لا يضر تغيره الآن، يطهر الدقيق. نعم، بخلاف في غسل الميت، لو غسلنا الميت بالسدر ثم جينا وأزلنا وأردنا إزالة السدر، هل المزيلة تحسب غسلة؟ لا، ما تحسب غسلة، فلهذا نعمل السدر ثم المزيلة ولا تحسب غسلة، الماء القراح الذي بعده هو الذي يكون غسلة. فهمت؟ نعم، هنا ما في ضرورة أصلا، ما في ضرورة، أما هناك للضرورة لأجل تطهير الدقيق قلنا يطهر الدقيق ولو تغير الماء بالدقيق قبل أن يصل إلى جميع أجزاء ذلك الدقيق. واضح؟ قلنا احنا إذا تغير، قلنا تغير، التغير هذا يضر، يضر كما قلنا في مسألة السدر، هذا غسلنا هذا الميت بغسل فيه السدر، سمعت؟ غسلنا هذا بالسدر، بعد جينا بنزيل السدر، هل هذه المزيلة تحسب غسلة؟ لا، ليه؟ لأنه متغير بالسدر، كما الصابون هذا ما يحسب غسلة، لأن أنت غسلت نفسك بصابون ما لابد يزيل الصابون أول ثم تغسل عن الجنابة، أنه على البدن ما يغير لون الماء، ما في ضرورة هنا. بخلاف ما لو أردنا تطهير دقيق في نجاسة، كان وقعت في نجاسة حكمية مثلا، نريد تطهير تلك النجاسة الحكمية التي وقعت في الدقيق، كيف؟ يمكن؟ ما يمكن، لا يمكن، قالوا يمكن ذلك. كيف؟ بأن نسكب الماء عليه الطهور. سؤال الآن بيقول وقائل بيتغير قبل أن يصل الماء إلى جميع أجزاء الدقيق، هذا متغير بالدقيق ولا لا؟ ما يضر، مستثنى هذا للضرورة. فهمت؟ واضح؟ مستثنى هو بس واحد بالدقيق وواحد بالماء، الماء هذا لا، ما في مقر وموري. ايش؟ ايش فيه؟ الدهن إذا تنجس لا، غير مستثنى. الدهن إذا تنجس المعتمد أنه لا يطهر، أما على قول لا على المعتمد، لا، المعتمد لا يطهر. إذا عندنا منيا كلابة، منيا زيتون، منيا دوريان، ده منيا سويد، منيا لتك مثال، يعني هذا لو وقعت فيه نجاسة ماتت فأرة فيه مثلا، أردنا تطهير، على المعتمد ما يطهر، ما فيه مستثنى، هذا هو المقرر. قيل مقابل المعتمد قول سنأتي عليه إن شاء الله، وهو أنه نغمر ذلك بالماء ثم نثقب له من أسفل حتى يخرج الماء، لأن الزيت منفصل
غير مخالط فهو منفصل، فلهذا نقول المعتمد لا، فالمستثنى بس. نعم. Baik, kita lanjutkan. Fal mutaghayyiru bimustaghnan anhu kaza'faran taghayyuran yamna'u itlaq ismil ma' ghairu tahur. Air yang berubah, fal mutaghayyir bimustaghnan anhu, dengan sesuatu yang mana air tidak butuh darinya, artinya jauh darinya, seperti za'faron, minyak za'faron. Artinya mustaghnan anhu, tidak butuh air darinya, artinya jauh, air dari itu bisa dijauhkan. Za'faron, minyak. Taib. Air yang berubah dengan sesuatu barang, yang mana barang itu bisa dijauhkan dengan air itu, tidak kumpul, tidak mukhalid, ya. Kaza'faron, seperti dengan za'faron. Atau misalnya kalau tidak tahu za'faron, contoh lain, ya, misalnya dengan kopi atau teh, ada air seember atau air sebak, kamu kasih kopi, misalnya, karena tak nemu kopi di sini, langsung ke bak sana. Kemudian berubah airnya itu, taghayyuran yamna'u itlaq ismil ma'. Airnya tadi air jeding, tadinya putih, bisa buat wudu bersih, berubah, namanya langsung hilang, bukan air mutlak lagi, jadi air kopi namanya. Paham ya? Airnya berubah, namanya air sudah ditambah jadi air kopi atau air teh. Ini namanya kecampur dengan sesuatu yang mukhalid, barang yang bisa nyampur, kopi, teh. Maka, dan namanya sudah berubah, maka air ini sudah tidak lagi bisa untuk dipakai wudhu, tidak bisa untuk mensucikan. Dia tetap suci karena kecampur dengan barang yang suci, tapi nyampur, namanya sudah berubah, sudah hilang, maka dia hukumnya tohir saja, tapi tidak bisa mensucikan, ghairu tohur. Allahumma shalli ala Muhammad. Campuran di sini ada istilah yang namanya mukhalid, ada mujawir. Mukhalid artinya campurannya nyampur, la yumkinu fasluhu, tidak bisa dipisahkan, ya, seperti teh, kopi, kalau sudah dituangkan ke air ya nyampur, tidak bisa dipisahkan. Itu mukhalid. Jadi kalau air, ada air mutlak kecampur dengan barang suci seperti kopi dan teh, merusak namanya, maka sudah tidak lagi tohur, tapi jadi tohir, suci dia tapi tidak bisa mensucikan. Lain halnya kalau campurannya mujawir. Allahumma shalli ala Muhammad. Campuran dengan sesuatu yang mujawir. Apa artinya mujawir? Bisa dipisah. Dedaunan yang jatuh, kayu, kan bisa dipisah dari air. Nyemplung, ya, ke air itu, mujawir ini. Maka kalau tidak mukhalid tadi nyampur, mujawir itu kalau Habib, mujawir gahru mujawir untuk firma, baunya berubah tapi namanya tidak berubah, tetap air. Taghayyuran yasiran,
walau kathiran. Jadi kalau pakai mujawir, pencampur yang tidak kumpul sama dengan air, kalau dicampur no itu tidak ngumpul, tidak mukhalid, seperti dengan gaharu, ada air sampean cemplung no gaharu, berubah baunya. Walaupun perubahannya perubahan besar, baunya nyengat, tetap suci hukumnya. Karena campurannya bukan mukhalid tapi mujawir. Paham ya? Jadi kalau dicampur barang yang bisa dipisah dari air, tidak apa-apa berubah. Tapi kalau dicampur dengan barang yang tidak bisa dipisah dengan itu, seperti kopi, teh, maka itu sudah merubah nama, maka merubah hukumnya juga, bukan tohur tapi tohir. Kemudian juga, Allahumma shalli ala Muhammad, kalau berubah karena sesuatu yang ada di tempat air, lumut misalnya, di bak itu ada lumut sampai warna airnya berubah sewarna lumut, atau kolam berubah sewarna lumutnya, itu juga tidak apa-apa, karena air la yastaghnil ma'an, air tidak bisa dijauhkan darinya. Memang temannya air itu sudah, ya, memang temannya berubah, beb, hijau airnya, beb, sudah lama tidak di sampai berenang di situ langsung wudhu, tidak apa-apa di situ, karena itu la yastaghnil ma'anhu, air tidak bisa lepas dari itu. Allahumma shalli ala Muhammad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatahhar bima'in, Nabi pernah bersuci dengan air, ada wadah, ada bekas ajin. Ajin itu tepung, ya, dakik, agul khubus, adonan roti. Ada bekasnya, kemudian dituangin air sama Nabi, tagayyuran yasiron, berubah sedikit, ada bekasnya, dipakai bersuci sama Rasulullah SAW, karena tidak berubah dengan tagayyuran fahishan, tidak berubah dengan perubahan yang parah yang bisa merusak nama air. Allahumma shalli ala Muhammad. Ada masalah penting di terakhir tentang degik, tentang sidir, tentang sabun, tentang zat. Penting ini. Ada istisna, pengecualian. Kalau sampean punya tepung, kemudian tepungnya itu kena najis, sampean tidak mungkin, istri mungkin ya, urusan tepung ini istri. Ada najisnya, gimana cara mensucikan najis yang ada di tepung itu? Kalau dituangin air langsung jadi donat, itu berubah airnya kan. Nah katanya kalau air berubah nama jadi air tepung, tidak bisa jadi buat bersuci, tidak bisa menghilangkan najis yang ada di situ. Ini istitsna, pengecualian, ya, pengecuali dalam bab ini. Habib Muhammad nanya, gimana kalau ada minyak letek kemasukan tikus, bisa tidak disucikan? Kalau ngikuti tepung ini kena najis, bisa disucikan dengan air. Kalau minyak letek itu kena tikus, sampean punya dagangan ada tikusnya satu ember, ya apa cara mensucikannya? Muktamad kata Habib, tidak bisa disucikan. Apes sampean, tak bisa jual lah itu. Tapi ada kaul, pendapat yang lemah, ada yang bisa disucikan dengan air karena air itu terpisah, tidak bisa nyatu dengan minyak. Ada pendapat yang bisa disucikan dengan siraman air karena berpisah dengan minyak, tidak bisa disatukan. Al-Mu'tamad la yadkhur. Cuma masalah dekik, masalah tepung saja tadi yang dikecualikan. Kemudian masalah sidir, mayit mandi dikasih sidir. Apa kalau sidir nih Indonesianya? Apa Ki? Sidir, daun bidara, widoro. Itu kan mayit sudah berbau daun kan? Ketika kamu siram dengan air, airnya nyampe ke badan mayit yang penuh dengan daun widoro, maka berubah airnya menjadi air widoro. Maka itu tidak bisa menghilangkan, tidak dianggap ghuslah, tidak dianggap basuhan yang sah untuk mandiin mayit.
karena masih airnya bercampur dengan widoro. Atau mandi wajib, fahamnya yang pengalaman aja ya. Kalau mayit kan belum pengalaman. Mandi wajib sampean sabuni, sabun penuh dengan sabun. Kemudian sampean nawaitul ghusla, pas banyak sabun ini, air ketika nyampe ke badan penuh dengan sabun, air mutlak yang tadinya itu bisa dibuat suci mensucikan, nyampe ke badan campur dengan akhirnya jadi mutaghayyir, airnya berubah jadi air sabun. Itu tidak bisa menghilangkan hadas kita. Jadi gimana, Beb? Hilangkan dulu sabunnya, ya. Kemudian baru setelah sabunnya hilang, baru sampean mandi dengan air mutlak itu. Atau jangan sabunan dulu, ya. Solusinya mandi dulu dengan air mutlak, selesai hadas hilang, baru sampean sabunan, ya. Tergantung kondisi lah, tergantung kondisi sampean. Mau sabunan dulu atau mau langsung hilangkan hadas dulu. Itu dia penjelasannya. Nah. قال قال ولا يضر تغير قال يطلق اسم المعرفة نعم غير طهور لا يضر تغير لا يمنع الاسم ولا يضر نعم ولا يضر تغير لا يمنع الاسم إذا كان تغير يسير ما يضر كما تقدم معنا. وعرفنا أن الدهن من المجاور، الدهن هذا من المجاور. إذا كان دهن تغير الماء بسبب الدهن، الدهن مجاور لا مخالط، لأن الدهن يعزل صح؟ نعم ينفصل. قال كذلك ولا متغير بمكث، ما في إناء أو في بركة ما وقع فيه شيء، لكن من طول المكث صار فيه رائحة تغير، ما يضر ولو مدة ولو تغير كثير ما يضر. وطين، لأن للطين أصل في التطهير، لكن خلاف بين الشيخ بن حجر والرملي في الطين المستعمل. عند الرملي ولو مستعملا ما يضر، خلافا للشيخ بن حجر. وما هو الطين التراب المستعمل؟ ما استعمل في التيمم، ما على العضو أو تناثر منه، أو في إزالة النجاسة الكلبية. نعم والطين الكلبية بمكث. وطين، لماذا ما يأثر التغير بالطين حتى ولو كثير؟ حتى ولو كثير تغير طين في الماء، تغير كثير بالطين حتى تكدر الماء ما يضر ولو تغيرا كثيرا. لماذا؟ لأن للتراب أصل في التطهير، وفي التراب المستعمل خلاف بين الشيخ بن حجر والرملي، يضر عند ابن حجر ولا يضر عند الإمام الرملي. تمام؟ طرح ما يضر إلا إذا صار مثل الشربة هكذا خلاص ما عاد ما يسمى شربا، هذا بتطلي به الجدار ولا شيء، خلاص ما عاد ما الآن صار مثل الشربة. نعم. أو كان أصله من الماء، أو كان أصله من الماء كطحلب، وإن تفتت وتخالط مع ما يضر، بخلاف لو وضع بفعل فاعل وتفتت يضر إن تغير تغيرا كثيرا. ليه؟ لأنه فعل نحن قلنا لا يضر لأنه منشأه من الماء، منشأه من الماء ما يضر، لكن لا بفعل فاعل. نعم. وطحلب وما في مقره ومره كما تقدم معنا كالبركة أو القصبة أو القربة، قد تدبغ بالقرض ونحو ذلك، ثم نطرح الماء في القربة رائحة الماء كله قرض، ما يضر هذا، ما يضر. جلد نعم الغنم أو البقر. نعم. قال لا يضر ذلك. نعم. وكذا متغير بمجاور كما تقدم معنا كعود ودهن، الدهن الملاء من المجاور، والعود وهو القهر من المجاور. مطيبين أو غير مطيبين لا يضر. إذا كان مطيبين لا يضر من باب أولى، إذا كان غير مطيبين
أو بتراب طرح، فعل فاعل، طرح فيه في الأظهر ما يضر، ولو طين بالتراب، تراب يعني الطين، التراب طرح ما يضر، من باب أولى إذا جابه لا أتت به الريح لا يضر، بلا خلاف. لا، تراب طرح، طرح فعل فاعل ما يضر، تراب طرح في الأظهر نعم ما يضر، لأن للتراب أصل في التطهير، للتراب أصل في التطهير. نعم. فإذا عرفنا أنه لا يضر التغير به، كذا ما منشأه من الماء ولو كثيرا، مثال كالملح المائي، ملح بحري وضع في الماء ولو تغير تغيرا ما يضر، ليه؟ لأن هذا الملح منشأه من الماء. أما الآن ملح مائي اختلط بالكيمياء، هذا يضر هذا، لأنه صار ملح كيميكي وليس ملح أصلي، بخلاف الملح الجبلي لو وضع في الماء لو كان تغيرا يسيرا ما يضر، أو كثيرا ضر. الملح الجبلي كالهملايا، قارم هملايا، هذا يضر لأن ليس منشأه من الماء، بخلاف الملح البحري فإنه منشأه من الماء، هذا ما يضر ولو تغير به تغيرا كثيرا لا يضر. لماذا؟ لأن منشأه من الماء، الطلب منشأ من الماء، لو تفتت ما يضر، إذا طرح يضر، مشي حي العفو عنه، فعل فاعل طرح إذا كان جامدا ما يضر، وإن كان متفتتا ضر. التراب لا، التراب احنا قلنا في التراب، الملح يضر. التراب كما تكلم الشيخ قال أو بتراب طرح، فعل فاعل ما يضر ولو بفعل فاعل، بخلاف لا، بخلاف الملح، بخلاف الطحلب، لو جاب الطحلب منشأه من الماء فتته هكذا وطرحه تغيرا كثيرا يضر، أما من نفسه لا يضر ولو كثيرا. أما إن لم يتفتت وضعه لكنه جامد، الطحلب ما تفتت ما يضر، كما لو طرحت الكافور جامد فعلك لكن ما تفتت ما يضر، ولو وضعت القهر جامدا أو الدهن ما يضر وإن كان بفعل فاعل. الذي لا يضر طرحه هو التراب، ولو تغير به تغيرا فاحشا بالتراب ما يضر. والخلاف بين الشيخ بن حجر والرملي في ايش؟ في التراب المستعمل، يضر عند الشيخ بن حجر ولا يضر عند الرملي. خلاص. بسم الله. ولا yadurru taghayyurun la yamna'ul ism, dan tidak apa-apa kalau perubahan airnya tidak sampai merubah nama dari air itu. Maksudnya taghayyuran yasiron, kalau perubahan sedikit tidak apa-apa. Yang bisa merubah hukum air tadi kalau perubahannya perubahan fahish sampai namanya air berubah jadi air kopi, jadi air teh, maka itu yang tidak bisa. Sekarang wala mutaghayyirun bimukthin, juga tidak apa-apa kalau air itu berubah dengan dengan yang pertama bimukthin, dengan kelamaan didiemin. Ada kolam renang diem lama, sebulan, 2 bulan, setahun, sampai berubah baunya, berubah warnanya, ya, berubah semuanya, tidak apa-apa, dipakai wudhu tidak apa-apa, itu tetap tahur, karena perubahannya karena mukthin, karena didiemin. Watinin, atau berubah karena tin, tanah, ini juga tidak apa-apa, celot tanah sampai coklat, ya, ini juga kenapa? Karena asli dari tanah itu suci, sehingga tidak apa-apa berubah dengan tanah sampai coklat dan semacamnya. Wa tuhlubin, ini tuhlub ini apa namanya? Lumut yang ada di air, berubah karena ada lumut.
sampai hijau, tidak apa-apa, la yadur. Kecuali kata Habib, kalau lumut kamu pegang, kamu ambil, kemudian kamu lempar ke air, kemudian tatafattat, lumutnya pecah-pecah begini sampai merubah air, bifi'il fa'il, dengan kelakuan kamu, maka itu bisa berubah hukum airnya. Tapi kalau dengan sendirinya lumut ada di situ, berubah dengan sendirinya, hijau sendiri dengan lumutnya, la yadur, tidak apa-apa. Faham nggih? Allahumma shalli ala Muhammad. Kecuali ini tin, tanah. Kalau air berubah dengan tanah tadi katanya tidak apa-apa. Ya kan? Karena air, tanah aslinya Gimana kalau berubahnya dengan tanah yang mustakmal? Gimana, apa? Ada enggak tanah mustakmal? Kalau air mustakmal sudah tahu, tanah mustakmal yang sudah dipakai untuk tayamum, jatuh dari wajah, itu tanah mustakmal. Sama kamu dimasukkan ke jeding, berubah airnya, misalnya berubah airnya, kata Imam Romli, walau mustakmalan, walaupun dengan tanah yang mustakmal berubah airnya, tidak apa-apa, tidak merubah hukum air, tetap suci. Kata Imam Hajar, yadur kalau tanah mustakmal. Taib. Kemudian wa ma fi maqarrihi wa mamarrihi, dan apa-apa yang netap di air dan yang lewat di air, seperti di berubah karena yang ada di paralon, berubah karena apa yang ada di tempat penampungan airnya, itu tidak apa-apa karena sudah dari situ. Wa kadza mutaghayyirun bimujawirin, begitu juga kalau berubah dengan sesuatu yang mujawir, bukan mukhalid tadi, mujawir yang bisa dipisah, seperti aut, gahru, kayu gahru dilempar ke air jeding, ya, berubah baunya, berubah, la yadur, tidak apa-apa karena mujawir atau tangkeh. Mujawir itu tidak bisa dipisah, bisa diambil. Kalau mukhalid nyampur kayak teh, kopi. Waduhnin, dan minyak itu juga termasuk mujawir karena minyak sama air tidak bisa nyatu, sehingga kalau berubah dengan minyak tetap la yadur, tidak apa-apa karena tidak mukhalid, tidak nyatu. Allahumma shalli ala Muhammad. Au biturabin turiha fil azhar, atau dengan tanah yang diletakkan, dibuang secara menurut pendapat yang azhar, juga la yadur. Kalau tanah sengaja kamu ngambil timba kemudian dimasukkan ke jeding, berubah jadi air kayak banjir itu kuning, tidak apa-apa walaupun bifi'lil fa'il. Kalau tanah tidak apa-apa karena aslinya suci. Faham ya? Kalau tanah tidak apa-apa kata Habib. Alal azhar, pendapat yang azhar. Kalau lain tadi, kalau tuhlab, lumut tadi kalau diambil kemudian diletakkan, dilempar, kemudian pecah-pecah berubah airnya, yadur, bahaya itu, bisa merubah hukum. Tapi kalau tanah tidak. Sama dengan garam kata Habib, milih yang asli dari laut, memang mansaknya, tempatnya, ciptaannya dari laut situ, tidak apa-apa. Diambil, dilempar lagi jadi kumpul, tidak apa-apa. Lain kalau milih Himalaya. Himalaya itu gunung tertinggi di Himalaya. Namanya milih garam gunungan. Ya, di Hadramut pakai itu, bukan dari laut. Nah, itu kalau dilempar yaitu yadur. Bahaya itu, merubah hukum. Tapi kalau asli laut, garam yang asli dari laut itu tidak apa-apa karena memang mansaknya, memang aslinya dari air. Tadi ingat ya, pengecualian kalau apa? Tanah diambil, dilempar ke air, walaupun berubah tidak apa-apa. Kecuali kata Habib jangan sampai seperti surba, jadi tacin, jadi lumpur. Ya apa mau bersuci, sudah berubah, bukan namanya air sudah.
Kalau cuma butek dengan debu, ya kayak banjir-banjir itu kan, butek udah apa-apa. Tapi kalau kebanyakan debunya sama sampean, pas jadi surba, jadi tacin, kewudu, ya araop sampean. Ya, seperti itu. Allahu a'lam bishawab. Waktunya sudah habis, sudah jam 3. Insyaallah. Bagi معنا انواع المياه، تكلمنا على نوع واحد، بقي معنا 3 انواع من المياه. تكلمنا على الطاهر المطهر، بقي معنا الطاهر غير المطهر وهو المستعمل، والماء الطاهر المطهر المكروه استعماله وهو المشمس، والماء المتنجس. الدرس الآتي إن شاء الله. Ada 4 air, satu yang sudah dibahas, air mutlak, tohir li nafsi, tohir li ghairi, mutahhir li ghairi, suci dan mensucikan. Ada yang 3 yang belum kita bahas. Mustakmal, suci tapi tidak bisa mensucikan. Kemudian musyammas, suci tapi makruh untuk digunakan. Ada yang nomor 4, mutanajis, air yang tidak bisa dipakai untuk bersuci. Yang 3 ini insya Allah penjelasannya pertemuan selanjutnya. Yang baru kita jelaskan hanya yang pertama, air yang suci dan mensucikan. Sekarang ada waktu tanya jawab mungkin 10-15 menit. Sebelumnya penutupan rutinan muasalah Senin 26 Januari di kediaman Lora Farhan Cangkring. Oh, tidak jadi di Al-Mawaris, berarti ada di Cangkring. Mana Haji Farhan hadir? Insyaallah Syahrul Ati fi Bait Haji Farhan. Dan 26 Januari ala tertib syahri ada. Idza fi khabar syai' wala Darus Sahri kajian kitab Risalatul Muawanah malam ini setelah sholat maghrib di Pondok Pesantren Al-Inarah Kiai Thayyib bersama Sayyidul Habib. Istiqomah selesai pukul 15. Aduh, ingat saya. 15 seperempat sudah karena banyak jamaah yang ngajar TPQ setelah asar. Ya. Dehen saat rubu. Habib masih kesempatan pertanyaan 1-2 pertanyaan. Silakan. Yang di belakang ngacung. Ngacung apa minta air? Nanya. Bomong ini Kiburu. Silakan, Kiai. Biasanya sudah dicetak pertanyaannya, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih atas waktunya. Singkat saja, dalam masalah roj'iyah ataupun perempuan mutallaqah yang hamil, itu ketika masih belum habis masa iddahnya masih punya hak seperti zaujah, maskan, nafkah, bahkan bisa mewaris. Ya. Namun hukum tersebut terhapus atau menjadi hilang dengan habisnya masa iddah. Yang menjadi pertanyaan, dalam kitab Fathul Mu'in, masalah memandikan mayit ini, seorang mantan istri yang sudah iddahnya habis, bahkan walau nakahat ghairahu, sudah dinikahi, sudah nikah lagi dengan suami lain, itu masih punya hak untuk memandikan. Iya. Suami pertama. Walau nakahat ghairahu. Itu. Padahal yang menjadi pertanyaan, iddahnya sudah habis, sudah menjadi istri orang. Logikanya bagaimana masih ada hak zaujiyah? Wong dia sudah istri orang lain. Nanti memandikan, menyentuhnya bagaimana? Ini yang pertama. Yang kedua, ada. Yang kedua, ya, yang kedua, kalaupun itu memang benar seperti itu kan, memang seperti itu kan. Ini sampai berapa tahun misalkan? Ini sudah nikah dengan suami misalkan 1 tahun. Suami yang pertama baru meninggal. Apakah masih ada hak zaujiyah ini?
السؤال الآن، السؤال المطلقة التي انقضت عدتها مطلقة رجعية انقضت عدتها ما عادها رجعية الآن، ما عاد تسمى رجعية. أيوة مفهوم صح؟ ما تسمى. فمات زوجها، مات زوجها الذي مات زوجها. السؤال ايش السؤال؟ الزوجة ماتت. الزوج الذي مات. الزوج الذي مات. Suami pertama meninggal. Istri ini sudah misalkan watil hamli, mutallaqah, watil hamli, iddahnya habis, hari itu juga dia kawin. Terus suami pertama meninggal, maka istri yang walaupun sudah menikah dengan suami kedua tetap boleh memandikan suami pertama. Betul Habib? Qauluhu walau nakahat ghairahu. Ghaya fi jawazi ghazli zawja ay yajuzu laha walau tazawwajat ghaira zawjiha alladhi mata. Wa yutasawwaru dhalika bima idza wada'atil hamla aqiba mauti zawjiha fatazawwajat akhar qabla ghazli zawjiha al-mayyit. الصورة في صورة الموت فقط، لا في صورة الطلاق. لا في صورة الطلاق، في صورة الموت. لا تمثل بالطلاق الرجعي، لأن بالوضع الحمل قد صارت باين. هي الآن مات زوجها وهي حامل، فبعد موت زوجها بساعتين وضعت توأمين، انقضت عدتها مرتين، ثم تزوجت بآخر مرة، ثم أرادت أن تغسل الأول لها ذلك لبقاء علقة الزوجية الأولى والسلام. لا مثال يعني، ما مثال يعني، هذا للسجع بس. لا ما مسألة الطلاق، هذه مسألة مات زوجها وهي حامل. كيف صورة المسألة؟ امرأة متزوجة تغسل رجل آخر. من ذلك الرجل الآخر؟ هو الذي مات عنها قبل ساعتين، انقضت عدتها بوضع الحمل بعد موته بساعتين. انقضى عدة ولا ما انقضت؟ لها هو مات الظهر ووضعت العصر والعقد المغرب. يصح. طيب والجنازة ثاني يوم الصباح من بيغسله؟ هل الزوج هذه؟ قال نعم، لبقاء علقة الزوجية. هذه مسألة موت بس. علقة ما هي بقاء على علقة. كما كنا في الرجعية في حكم الزوجة، هل في جميع الأحكام؟ في غالب الأحكام، لا في جميعها. في المطلقة طلاق رجعي تعطى حكم الزوجة في بعض الأحكام، لا في كلها، بدليل أن لا يجوز الخلوة بها فضلا عن غير ذلك. إذن لا حكم الزوجية في بعض الأحكام أو في غيره. كذلك هنا انقطع بموته، انتهى، انقضت عدتها بالولادة وتزوجت بآخر، قال لها أن تغسل زوجها وإن تم نكاحها بزوج آخر لبقاء علقة الزوجية بالأول، فالغسل لها أن تغسله فقط، ليس لها شيء آخر من الإرث ونحو ذلك. استثناء يعني. ها؟ مستثنى يعني. هذا شيء استثناء يعني، مستثنى. أيوه. هو ما هو مستثنى في الحقيقة، هو لم يخرج يعني، قال بقاء علقة الزوجية، صح؟ هذا التعليل. علقة. Artinya begini Habib, kalau sudah nikah dengan orang lain kok masih dikatakan punya hak? لماذا يقال بقي حق الزوجية؟ لماذا يقال الآن ما أنا قد تزوج؟ ما طلقها، لا ما طلقها، هو مات عنها
بقي بينها وبينه هو طلقها هو مات عنها. Kalau dalam apa syarah Safinah itu Kasyifatus saja itu diterangkan ini ditolak iddah hamil ba'da watil hamli nikah. Nah. Tidak saya bawa Safinahnya Kasyifatusnya tidak saya bawa. Jadi ini juga sama kasusnya tolak. Jadi perempuan hamil ditolak, iddahnya habis biwatil hamli, hari itu juga dia menikah, hari itu juga dia suaminya meninggal, maka masih boleh memandikan. لا ليست كهي ما هو القياس هذه ليست مسألة القياس، مسألة واحدة فقط لا ثانية لها. لا هو قال موجود في كشفة الشجر. لا تقول لك هذا، أنا أقول لك مسألة واحدة فقط ليس له ذلك، ليس له ذلك. مسألة إذا مات الزوج والمرأة حامل فوضعت الحمل وانقضت عدتها فتزوجت بآخر، لها أن تغسل ذلك الزوج لبقى علقة الزوجية، مسألة واحدة يتيمة لا ثانية لها، لا في كشف السجاء ولا في غيرها. واضح؟ بس خلاص يكفي، قعدت تطالع كتاب ولا شيء. Ini khususnya berarti tidak. Ada khususnya. هذه مسألة يتيمة، احفظها ولا تقس عليها. Dan jangan dikiaskan yang lain. Cuma mana terjemahkan biar. Jadi ada pertanyaan, Allahumma Muhammad. Ada seseorang perempuan ditalak mati sama suami, lagi keadaan hamil. Jadi istrinya hamil, suaminya mati, gitu ya. Allahumma Muhammad. Kemudian kalau wanita hamil dicerai itu kan iddahnya sampai melahirkan. Selesailah melahirkan. Maaf, ada wanita hamil dicerai sama seorang suami. Oke. Iddah dia, masa menunggu sampai melahirkan. Lahir orangnya ini, istrinya ini lahiran, selesailah iddahnya dia. Suaminya mati duhur, iddahnya selesai asar. Iya, dengan cara bayinya lahir asar. Suaminya mati duhur, mantan suaminya ini, yang sudah mencerai. Kemudian lahiran hari asar, selesai iddahnya. Maghrib langsung pajuh, kawin sama orang lain. Kan boleh kan? Mungkin inceng jauh-jauh hari sudah dikeker. Iantos. Jadi maghrib perempuan ini baru lahiran langsung dinikahin sama orang lain. Besoknya mantan suaminya itu kan mati kan, mau dikubur kan harus dimandiin hari besoknya. Si perempuan yang selesai iddah dengan lahirnya anak dari suami yang pertama dan kawin lagi di maghrib dengan orang lain, boleh memandikan mayit mantan suaminya yang pertama itu. Boleh. Mon beda angel biasanya mah kalau ada. Ini kata Habib, satu masalah saja, tidak usah dikias-kiaskan ke masalah yang lain. Kiai Farid nanya, kok sih boleh mandiin, Beb? Wong yang perempuan sudah selesai iddah, sudah bain, sudah bukan talak roj'i, tidak ada alakoh. Satu, yang kedua, yang perempuan sudah kawin dicupuk wong lionis, Beb. Kok sih boleh mandiin, Beb? Itu yang ditanyakan oleh kiai ini. Padahal sudah jauh, sudah lahiran, sudah kawin sama orang. Kok sih boleh nyentuh-nyentuh mantan? Bila masih. Oh, tidak boleh nyentuh, cuma nyiram ya. Gitu ibaratnya ya. Maka terus sebuah al-ma bidunil mumasa al-mam. Pikir kok. Oh, tidak boleh langsung.
Itu ada nasnya dalam kitab, boleh, tapi tidak boleh lames, tidak boleh menyentuh, takut mengenang masa lalunya. Batasnya sampai berapa hari kematian? Mudah ila mata Habib. Apa hari itu juga? Yaumul awal awal bersyahr. Bila maut, maut, sababul maut. مسألة الموت لا بالطلب. إذا ما يتصور يكون الموت اليوم والغسل بعد 9 شهور صح؟ يتصور هذا؟ لا ترحم لا يموت. إلى كم أنت سؤالك إلى كم؟ يسأل مدة. السؤال في غير محل. Tidak nyambung Gus anunya. Ini ceritanya kan ditinggal mati Gus. Ditinggal mati, setelah mati dia iddah dengan lahiran. Di saat itu juga kejadiannya ya duhur, asar, maghrib, isya. Itu satu-satunya surah. في كشف الشجاع قال ولزوجة غير رجعية Baik. غسل زوجها ولو نكحت غيره بأن تضع حملها عقب موته ثم تزوج فلها أن تغسله وتستعين بزوجها لبقاء حق الزوجية بلا مس منها له ولا منه لها لئلا ينتقد وضوء المس فيهما. Udah seperti itu, mudah-mudahan tidak terjadi pada kita. Cukup faidah saja ya, cukup wala fakhr. Ya mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semuanya. Terima kasih Kiai Abdullah, terima kasih para ahli ilmu semuanya yang sudah berasyik-asyik dalam hidangan ilmu yang luar biasa. Mudah-mudahan kita semuanya disibukkan selalu dengan ilmu, diangkat derajat kita, kumpul dengan para ahli ilmu. Amin ya rabbal alamin. Pengumuman sudah saya baca semuanya. Bulan depan di Haji Farhan dalam keadaan sehat walafiat. Mohon maaf lewat 20 menit dari waktu. Mudah-mudahan tidak mengurangi kesemangatan kita dalam ta'lim. Terima kasih. Akhirnya kita tutup dengan tartib Fatihah dan kita baca doa khitam majlis. الفاتحة أن الله يفقهنا في الدين وعلما جعلنا من العلماء العلم إنك الحق اليقين زينا كما على كتاب الله محمد وغنى بالعلم زينا بالعلم وكرمنا بالتقوى وجملنا بإياكم بالعافية والسلام عليكم إياكم بالتقوى والاستقامة وإياكم بالندامة علمنا ما جهلنا وفقنا عمل بما علم وزقنا إخلاص فيما علمنا وفيما عملنا يا رب العالمين ويفتح على علولنا وفتوح العارفين يا رب جاه النبي محمد الرؤوف الرحيم سر الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة لنا الفاتحة. الله يبارك في هذا المعهد إن شاء الله يبارك فيه وفي مجيئه ومن درس فيه ومن تعلم فيه وعلم فيه وجعلنا من العلم ظاهرا وباطنا في أخينا هذا أن الله يبارك ويجعلنا وإياكم فتيح الخير وغالق الشر ويقرب منا ومنكم إلى خير ويجعلنا ويكفينا الله جل ما تدري أنبياء النبي محمد المختار صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة.